Yo, what's up mga kabisaya? So, nataron rin sa among lugar sa probinsya naman guys. Argao. Mamalit may og hipon pero wala may hipon guys. So, kita may laing lugar. So, this is Argao. Itong motor. Alright. So guys, wala mi kakita atong tindahan ug katong shrimp diri sa Argao. Mamalit mi og chiffon, di na mi malit og katong shrimp. So tag 170 ra ang chiffon ni ate diri sa Julie's. Yeah. Yeah. Walay discount eh. New Year bitaw jo. Oo, makate na eh. Katapron pa nimo. No ketchup, not just sauce. Yo, what's up? So nami balik diri sa Chelas. Okay yan guys. Amili mi okay late o balik. Yo, welcome back. So karon guys is naabot nami sa Talaga gikan mig Argao. Namalit mi o bread sa Julius o katong chiffon. So amo gid tong point dito mo to sa Argao is pamalit og shrimp kay natuan niya iyang mama. So wala man sa to say wala may shrimp. So wala mahimo. Kaya guys, manguha mig butong. Naabot na mi diri sa balay sa akong uyab with Andre. Video kay Dra. So mo ni ang butong guys. Akong katkaton guys. Si Andre Koy. Again. Pag maruto, dira pa. Good. Mana? So, Pindutan? kuha lagi mig butong. Let's go. Let's go, Dre. So, nga to pagkatkat og butong guys. Sa mga dili pa kabalo mo katkat. Sana naman siya basta naihak-hak ang lubi. So guys. Alright. So mo na yung gibuak na ang butong among gilamaw. A few moments later. Yo, what's up guys? So, nakailis na ko. Then, nag-prepare mi kanina para matami sa dito sa guys sa balay. So, naami karon currently sa Pier Argao. Look at the place. Woo! So, daan na siya nga pier guys. Wala na siya Dunggoig Barko. So, na tani magdunggoig Barko. So, karon kay wala. Gihimo na lang niya tagayanan diri kada gabi. So, hangin kayo grabe. Naigatagay diri. Pero gabi ko rin gatagay. Sa nagailaw nila ni. Shit, mojitos pa shot. Napay sulod. Oh my god. This is Pier Argao. Pakita na ko ninyo guys sunset. Oh my god. Woo. Lag mo diri, laga din yung pier guys, Argao Pier. Diri sa munisipyo, naan sa munisipyo siya guys. Alright.
Naabot kami sa among balay guys, dire sa amo. Ano yung kuya? 2 hours later. Nagpaabot namin sa moabot ang bagong tuig mga guys. Chill ra kami dire guys, nagtanaw ra mig bird box. Bird box. So, ang oras guys is 11:28 na. 11:29 na. So, 30 minutes na lang para mag New Year. Yo, so mag-counting ta. So, nagahimo ko counter guys para 2019. So, alright. Counting na. So, ang oras is 11:42 guys. So, hapit na. Woo! Yo guys! Woo! 10 minutes na lang. It's 5 minutes na lang. Ito pa paandaro na tong motor guys. Let's go. Yeah! Mamanda ni Toto nila guys. Paandaro yung motor. Alright. Happy New Year! What's up? What's up? What's up mga kabisaya? Bisaya! Lapit na guys, lapit na. Meron na ng motor. Balik! Jing jing! Oh my god! Woo! So the time is 11:57. 2 minutes. 3 minutes. 2 minutes na lang dahil. 11:58. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kuya dito kuhan guys. Kuya dito lata. Tag life. So guys, pag muambak daw kay mutaas daw, ambak. Wala ko nataas! Ikaw te. Ambak. Ambak eh. Nga, ambak. Oh, maambak daw siya. Oh, maambak siya. Oh! Oh! Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year to you! Happy New Year. Welcome 2019. Nangangangkit fireworks ha? Fireworks nga gamay. Oh! Jose. Unsay masulti nimo sa New Year ug paboto dire si. Good. Good. What's up mga kabisaya? Happy New Year po! Tanan, day! Manta kami, nagambak-ambak. Warta lang karon tuiga, sapat na. Mantag mo tubo, jud ko intawo. Okay na, dili ko mo to mo basta money. Ah. Money. Money, money. Once again, money. Kwarta. Happy New Year po. Happy New Year. Kanta Happy New Year. Happy New Year to you. Ten. Happy New Year to you. Ten. Happy New Year with my mama. Mami guapa. Happy New Year ma. New Year po. Salamat sa pagpadako. Salamat kayo sa pagpadako ma. We love you. I love you. Huwag ni Papa. Yeah guys, Happy New Year again. Welcome 2019. Salamat 2018 nga maayo ka sa ako.
2019 be good to me. Wish lang karong 2019 guys is good gihapon na tong life and good health in your family and mine 2 years. So, that's all guys. So Happy New Year again. Dire na to putlo na tong vlog. So kung Bisaya ka, kung bago pa ka sa channel guys, i-subscribe mo na yan. Thank you for watching. Salamat sa pagtanaw. Bye-bye and Happy New Year! Bye!